Murigereria Okisi FM Digital igo twatarire gocha ase kinyoreke kia bogitaurio 1 kyuke gotoka ime ya sublocation ya Irandaga iga ase location ya Bomatara ime ye wodi ya Nyakoe ase umugako yomo anyarete ko bakagoitu otuko bogokira litukuri igoro abantu gotebekana bamuboerete kagosoka ku runyombo mwaye gochikurigereria nga kistima ya butoka bakamuboera bakamuita agatoka gasiriti buguma bwaye bono gotwachire ko rototo mugano yo mwancho murigereria Okisi FM Digital inde kumanyanga egento kyabetengere kieke umugako yo gotebekana nga gabwate abarugi batatu lakini oyo mo oya sara ile ntora nyorege sigyo komonyora lakini twanyorire umongino oyo mo gaiga oya chikoto teya marieta eburunge naende atomugano ya sinchira yo bwenge elinde totaragenda kurigia agosotaragenda semo ya kabere yo kumurigia umungino nde nere urachigotwerera ake iga sende ekerorigereti mwancho murigereria nkiringa igotulena abanyakenyoro bake nabantu benke yabo baikeranire iga singencho yo konyakorwa engora elinde koba gatana kerokende koba ogosemeria aba banyorero gwako konne bono umwancho murigereria inche nkoro kwa MC Dudus igondegete kura kwana n'umungina oyega iga atotebye marieta aya nenda atotebye n'umungino karenga senkeye na kero kenda to mugano mwenga nga ninki kerere to mugako yogo ito na na keite tue bosekero kende banyorire riboti ende kegera gotokumenyunga abanyanyimbo mba igeta sensemeye tigatonyora mugano ya sinchero yo bwingi korwa sumungiro mongera kara tebye ngo nuko kubaho kara kupia kwambuka nyangao biria kwambuka aye no mungino karenga singe mungino kabera singe umugaka nyagusiranga kyakorukwa Charles nyangao nyakuma abangina mbarenga bwate patatu bona ngaki umugaka asirete estime ya butugete akachikonya ndo ndere anyabarokani akanda gachaka busho murando no ya butugete mutando mate akanyobeka mate oyo kabere akarero umukungo manene akonya gacho ngutirimba kabona arengi mutima abantu bagasomoka bakanya kumwitaliyo ekera abantu bari gosomoka ngayara ire ngayo butuko bwaraire butuko namwe tamnyombe yo enyombo yo mungino karenga oyo gatatu mungino gatatu no araire no araire no asogete kurwa keresima ya butugete mbwe korenge bange no mwana yonge nyomba ino mwe gwete muntu go no gukura nkwa beto ese to njiriga na arenge bona ke mwana ya to gukura yo menya bamenya ta baringe nere akakura tokamenya kwasoka tukanya ende aitire insale mukanyoro mwako yo insale aitire ya insale ndakwete abwa mungino monene na wale narorwa kintari ngombe ngambo songo bagenda kulike bintu tina mawosoje ayenga kyo tagenda ncheni nyonyi mbwalete abana bagenda umugaka kero kende nabwate muchando nde guikekera ari goitwa tarwale timbi yale bona goikera boniga abanyanyimbo mbanya ko bagwika mbage tebotuko bakamubogori bakamuhira rero gambo tuko bamwirete saa 9 ga saa 8 ga saa 10 ya botuko kubogokia kubojo bona rero bono kero kende timanyiti nga ayaba nambare ngo bwate abana batatu wate ba no mungino kabere okay umonjo murigereria Okisi FM Digital oyo twakwane nere gaiga nere umongina okabera ase enkeye umwaka kwate bakurukwa Charles Nyangao nyakum enkayo mwaka Charles Nyangao oyo nyata kwa kagosirio bugima bwaye aso butuko bugokira rero ase gotebekana nga igare ngase nyomba yo mukungu gatatu lakini estime kabutoka igongo borabu bokabora gochikorigereri nganga kistima ya butoka kubwate gotebekana umurando ure ngaroro mbale ngino mwana moke na gotebekana abantu ba mosaganite na kumuita goikagasirio bugima bwaye na korusi gwasa yubo tukobugo rero n'abanyanyimbo bacane gabigeta senike nyatiyeko geta senike yitiko no bacha bamwikorwa bona yatebekanire umwancho murigereria abanyanyimbo begeta senike nyatiyeko no bacha gaiga na korusi mubiro yo na obutukimbo genderere teriyo kero kende kumanyikirirete umwako yugo itwa na bari bamuidete eserekali negendete gukora obutukira kindi rende na gutokora nyore birengererio korwa se mu murumu abona are gaiga oyo ekotebekana nere tarengo ekero nyagusira abete kagoito mwaka nchongo gocha uratotebi marieta oburonge na kero kendo urato umugano mwenga nkankyo manyete chaka ngona marieta o jengo pita mwanya ku ene ndugu yane
tawada bokongo bono bwensi Nenterio. tawada bokongo bono bwensi njenga mete singo kolega se ani asikiriko wana na keresi mi botuko nga endo ya siri ko bolingi kyabeke nga itira kwete na jugo tabona mamiranya ora nga vamo pokaire vamwire vakavoniga tina mayangi kendrete lakini avaminto mbagenda oro na bunta que te tumanya nga kwa te binga richibu kiware toko tauni abo Yo wikira bono gara turanyora tina bari endonge bono nga kia kweto kwa Aga yo kolegas. ya kolega tauni ga sikirko Pia mono sana mwanchu murigereria Okisi FM Digital oyo neremo munuma aye ono mumuro kalenga ne ngobwati nero monene mabereto ne monene mwanchu murigereria ono mwaka gakwata bokoro kwa Peter Mumanyi umwaka Peter Mumanyi nero yo kabere nero mumuro kabere asenge yo bale babire boka ayembale ngobwata bakwo bakungu anyana ya mambwati kiotara menta ono wesi chwa bila nyasaa kupanga kero muntu nakochora kwae kiro mwana Ndio sana, asante sana. Ino mwaka actually mwaka Peter Mumanyi no mumuro kabera senkeye nero yo mwabonya gusira nero mumuro mwana senkeye igabwata bakungu batatu lakini Peter rotebire gabwata yo mutiyo nyoro munyakenyoro yo moga iga mwochumurigereria oranche kurumugano kerekendo nyuma kamaete kenda nyareko bagagotebi umongene no nyareko gukwana mbona mambi na bubone timani tinanga okay ngora nyareko gukwana gae Manyaro kwana baba no mwana wenge ondete yora nyaro kwana mwaboy kwana kino gatebire na Mwanjo murigereria Okisi FM Digital ono roboti urwenge twanyorere kuri ase family yo mungino kabere asenkeye yo mwaka nyagusira oibado oiriru asenkendu ime yo mochibosongo lakini rende ntogendera kubwati umugano yase obwagare ngote matore korarigia umukungu monene bwo omwakoyo era tore gusinanya ariko bakagotoa mugano gusekero kende ere goikabono onyorire roboti ronde tutaramuikera umukungu gatatu oyase gotebekana umusacho yaraire ekerabu getekorwo na kumirana na makweri aye nabongo sabanga ogenderere gutubwatie kiagera bono iga igotorochie asumukungu omonene bwenkeye oyo orachi koba kagutumanyia kero kendere nkiamanyete igoro yogosira kumugako yo osirete obotuko bugukira rero igo omochomo origererio Okisi FM Digital igototete gutira ngora chinyombe chiko chibangira iga igotogotira ngora ga togende mbaka ase enka yo mukungu monene bwo mwako yosirete elinde tomanyenga ere mugano kiabwate elinde achigotumanyia igoro yogo gusira ku musacho yo enkongonta oyo obareta bakungu batatu bono iga obatigire nchore nga tayo unatogokwana mwanchu murigereria Okisi FM Digital bona nakomanyia nainde nigona soira senka yo mungino monene bwo mwaka nyang'au oyo onyara ko bagakorara obutuko bugukira rero ase ogosagano n'abantu batamanyikaini buna twakorire iranko icha turasenkeye y'umungino monene ndi tonyara ko batokonyora umugano moke aigana senka yaye umungino monene umungina Helena nero umungino monene bwo mwaka nyang'au asumuchyoyo naboro chega igana abanyakenyoro abairi n'abasandi banyare ko bagoikaga iga singencho yoko moengora umungina Helena ere ne familia yaye na baibuli bamwe bonsi abo banyare ko bakonyoro gwako konene kubwatikana no gusirirwa no mwaka bw'inkeye omwaka nyang'au bona nakomanya uri tangani yinyare ko bagagosaganwa ekero egotebekana sogete kuru nyomba guchia koringe waya yestime kera konye banyorero bokongu gaiga mwana nare konye usirire ekere estima yabutogete akabana ngo sokari guchikurige lingangi kere lakini akaumira na ababebu abo tutaramanya wikabona ngibirengere babo atembire byebi abo bamuite to mwaka nyang'au wika komuro bugima bwaye orenkendu ase chinga keshibina togokwana mwancho muri Okisi FM Digital inchenkuru kwa MC Dudu sigontagete kora kwana no mungino monene umungina Helena uyora senkeye bono onyeka bwato bororo bonene nabakora to mugana senchira yo bwenge nga ingi kiabete umugaka nga yarenge goika ekerachi tegusiyo bugima bwaye inyoro nga umugako yo taruwarete igarenge buya goika obutuko bwa igoro lakini ekero yarenge nga no gukira rero
enge chinsa kianda chinsa ng'isato chia abotuko gatebekana ng'akera soka abantu go bamuitete na kumura obugima bwae tigango turegwa ng'a omong'ina erena inkia bwata gototebiga iga kubwatekana no gusira ku mwaka oye nyanga ulitangani karato tebyango omong'ina litangani tigantebe ngora sana pole nyasaye tiagokonye na ndu twarokore mokone karato teyanga malita ulitangani munokoroko Era na kimuntu nyanga nkana obai mwaka oyo gari arengiri kuria igoro eki kyarengi chinsa isatu agaicha enyugwete bobo omubiri agatura omwana oyo akamurangeria obege ntwachi koigwa bwango nyomba agabu akarangeria mono tukaigwa akamataebuka oigure esitima yabutoirwe murimi koruga abu ndore ase yabutoreru rigere ndingo omorande bono ekere twaboka tukaigura ekere twaigura akamanya korwarora agateba ebibago biachire maate biabutoire esitima timanyeti naki bakora babutora nkamotebia yaya oranyore ase yabwateranetiwe noyo yabichokera ekero namotebia iga agateba yaya iga enyenyire nokororana na omosimena bagenda babutorera nkamotebia yaya kara tiga tokomanya agatebia omwana oyo ntekere na omwana onde barenge komogocha ing'e igo ntenenere oria isiko ase konyeng'usa naintwe tong'use naye gocha iga iga bakagenderera kong'usa egwaye eywo nabo nkaransete egari ng'ende nyomba bono bakang'usa bagakora ekero bang'usa bakora bakayenyereta nere eria babegete nsari bakabeka nyomba iga agateba sieka morare nachire tokobwata togasieka bono ekero twasieka akamanya goteba ekomiti ebekire maate iga ere enkong'u tinyemanyete ng'a ekomiti ki ebekire maate nkamoboria ekomiti ebekire tachi gontebia agasoka akagenda bono ekero asoka agenda omonto agakura emenwa 3 bono ntwamanya omwana oyo akabwata esimi akaaka ekero aka tachieti kobogoria simi eywo bono ekero atabogoria esimi eywo tokabua minki gose togakira ekero twakira omwana nakaroire ndore isiko abwo Nairobi ogwaka esimi okomorangeria obege ngai mama are okomotebia mama iga araire okomotebia imoka mominyoke nomore igo mogende mpaka maate nyigwete na omogaka oyio bwaakirwe amakombo omotwe mokure gekogera abanto baiche basabe komominyokia nyagitari gose nakore ki gose nakonyete bono ororo ntomaete oyo mwakirete esimi gochia gabua akamotebia nabwakire bono inchi kogenda nsinywa naigwete bobe omwana oyo ere agasoka kominyoka rioka akarangeria oria omosubati oria akamotebia gisare incho minyoka gocha omogaka oria toigwete oitirwe oakirwe amakombe bagasoka kominyoka na abana bande bakaminyoka korwa moinanche kominyoka nsinywa bono ekero naminyoka naika ororo nkamanya konyora araire nse bono inche ngaita imoyo aria ngosoka komoboria naki ninki giakoria chitagika echi bwarurire igoro bono iga ninki giakoria bono kumbe omonto nkoboria iga aerete arigereti iga bono inche nkageta imoyo aria ngochia komobwata amagoro tari konyegera ngochia komobwata nonye na omotwe tari komogia ngochia komobwata amagoko aya tari komogia bono nkonyora na amanyinga agakora ki agoiteka korwa omotwe bono rende abanto bagosongera rende bagocha iga abwo omwana gete ogotenena oyio barenge koma omwana naroria ogotenena aria nyomba ogoteba yaya na abanto baicha riria togoturumbukana ase okoro iga baminyoka babere korwa chibando ime iga bamwaka emete bamotiga nse abwo batama naende bagenda bono rende estori eyio ekaba iga akaera igo rende bono obogima bwaye bokaera igo. Estima yang'usete korwa omong'ina ekero kende onye gokonyora na eyaki yare Estima neyo omwana amatanga narenga omwana narosirete ororo lakini bono omwana oyio obotutukanu bokaba na omosubati oyio atakeire aire omwana oyio achia koenia ase amorusete omogaka nyene agacha korigia omwana oyio omobere oyio aire nere eyio bono yarenga ororo amatanga arenga ororo. Omwana oyo osirete noyo omong'ina okarenga Ogatatu. omong'ina ogatatu omong'ina oyo ekero kende nonyore ng'a ndiachete iga
Tindi kuinyura. Lakini omwana osirete bono gaigogerete estima gachikong'uswa n'omwana bw'omong'ina gatatu. Omwana oyo bono omobere orete obotutukanu igatakere gochiko tindi kwa gose isojete komorigera chikoene gusobo. Isojete komorigia chikoene gusobo. Igona kogoteba ng'a omosubati oyo gatatu onyomete gocha agakonya nanyomire asande na akarua agacha. Pole sana. Mwancho morigere Kisii FM Digital. Oyo n'omong'ina omonene bw'omwaka Nyang'au oyo oraire ase enkendu buna togokwana kobwatekana nogoitwa obotuko bogokera rero ase ekeri getaramanyekana goika bono nonya nabo abanyanyimbo mbagenderete gokora obotuki eri komanya ng'a ekeirerete ere goitwa nkere kieke nabamoitete mbara biaba nonya nabo obokorekanu konya bwabeire kiagera mwaka Nyang'au gabwata abang'ina batatu aiga ase tori buna nakomanya ritang'ani n'omong'ina omonene omong'ina Helena oyo ore n'obororo bonene naende oyo toratebe ng'a nere obeire ase amatuko amange goetania n'omogaka Nyang'au. So timaiti ng'a omong'ina goikera bono mwarikire riboti ende ase abanyanyimbo na kero kende enkendu mwaboigete mwakanererie. Twamoirete abasigari ba Nyanju bagacha bakamoimukia koruga iga tokaenda bakamobeka iga chene togatebwa mogokera maambia togende toka Nyanju chinsa isato twaikire ororo togende tochie korichori torike rigera amana korosiwa abekwa ase ebiriji ime amang'ana obotuki bomana kogenderera. Bono nabo twaboka twagenda mpaka abwo Nyanju omosigari oyio otokorera goicha mpaka chenero bagokora alafu rende orosiwa osibigwa obekwa rende ebiriji bono ntoganya naende naki togotebiwa gochia abwo ekobwata. Igo goikera bono n'obotuki bwa abanyimbo okogenderera. Bono ntokomanya rende nabaragendera. Omong'ina bana mbarenga obwate. Bono mbwate bana. Yamano sana mwancho morigero Kisii FM Digital oito gokwana nere n'omong'ina Helena nababwata obororo bonene nonya mbona nabo togwakambia bine kero temire sana kuri omogano omweng'e igoro ng'anki keirerete omogaka oye omwancho ogosira igo nateba babikiagera nere omong'ina omonene n'abang'ina bande mbaro babere nonya nabo omong'ina oyo omwana oyo asirete ore omong'ina ogatatu goikera buna togokwana igo obotutukanu mboro ekiagera omwana otakeire koenigwa iga tari koenigwa iga gochi koenigwa ase omosubati oyio asogete egento totaramanya goika bono totaene kinkeri ng'a ine omosubati oyio ekiagera taiyo goika bono na ntokonyara kweresa asare ntokomanya ng'a ndiaraira nasaye gose nairane gositakoirana noroboti torabwatie ntokoretera machibu ase chingaki chire bosie ekiagera bono taiyo oratotebi ng'a kegenderete nkere kieko mwancho morigero Kisii FM Digital igo nataka gokwana n'omwana omonyaruka oyo bakwanete n'omwaka Nyang'au ekera agosoka chidaeka chinke sana agasiria obogima bwaye nonya mayenda kare nabo nari gotaka iga tokwanere ng'ana emo iga abere erinde anyare koba kagototebia ng'a ekiagendererete enkere kieke nabo nari gosaba ng'a ritang'ani achaka gototebia samarieta erinde tomanye komanya ekiagendererete enkere kieke baba ritang'ani pole sana na Nyasaye tiga baremi bune familia kero kende kara rigereria ngomo rigereria omotebi ng'a marieta ng'a kiogorokwa. Asa marieta nkoro kudivina kerubo oyo osira ntata inse nomokogoti oyo. Mwancho morigero Kisii FM Digital nabo gekobe gento kere egekong'u kwerera especially omwana omonyaruka gokwana na ise ase chidaeka chinke na boigo konyora ng'a ise omonyorire so nabatanyare kweresa ase bono ekero tokomoa chingaki chinke erinde anyakwebekera na kero kende gwekorera ning'ang'a kiara akwane nabo nare kogani ng'a tonyore abanyakenyoro babere batatu bari banyare ko bagoika iga ase echingaki bune chiga erinde banyare ko bagototebi ng'a kero kende ng'aki yanyare ta yonsi akagenda enchirenga buneye omong'ina narega iga nero otagete kora totebia bera atatu omong'ina kara totebia ngo buno korokwa ritang'ani nche samarieta nkuru kwang'ina simanyanya ngare oyo osirire mokoyona aiga mogitauri bono oyo minto igoro natwarenge nere mpaka endagera tokaria aiga mwaye nyomba enene tukana gokwana igoro yo obotutukanu obwo omwana oyo aye oyo bwa omokungu oyo gatatu bono agatebana
inche timbwati inchirende yonsi bia omosacha oria tigaire omwana oye ase eng'encho narwete chiombe inche ekero twamenyanete nere namaete gose nasogete. Bono yatebekanire rende nasogete omosacha oria narwete chiombe chiaye. Bono agatotebia rero nari arache anyore richibu erinde rigarete orore ng'a oria oirire omwana oye. Bono tori na ogokumia ekero tokoigwa botuko ng'a nyang'agu okanyirwe okure gaki tosumbo yaani tochandegete gabogete aria bono tosinyire ng'a inki togokora ntomanyeti gaki bamoitete gaki eserikari gaki mware gotokonya erinde rigare obokene botoke omosacha oria ere tigaire omobere oye arusia abo mochari aire intwe twatigaire na obororo twachandekire tosinyire ng'a inki togokwana gaki eserikari motokonye gaki. Omong'ina buna togokwana bono iga omosubati oyi buna gwatebire konya omwaka nyang'ago gwatebire ng'a tamaete ng'a nasogete agakanirwa baka chiombe aye buna omong'ina bwa emiaka emenge kero kende igo omosubati oyio nachikoba gose garachikoba aria tiga agende bwoye agende arie ase omosacha oyo amonyomete na echiombe ase eng'encho bono obokong'u bwabu. mwancho omorigereria o Kisii FM Digital neribori naboria riratwara riswa riratwara richibu yeyemo ase eyemo lakini naende kero kende nabo riratwara machibu amange kobwatekana ng'a mbwamate bwarenge ekero aba bonsi bare konyuomana otiganyore abairi babere batato egosaba amate babere batato banyare koba bagoika gaiga bana barabo barubire nkererie ondeke moiga ase egeke ekenge sana totarakora kiagera ntogendere kobwatia omogano oyo na komanya ng'a omosubati oyio oyoro omokungu gatatu omwana oyo asirete ekagera obotutukano bogacha eyi bono koreng'ana no chiroboti otatebete bomaene ekagera baka bono bokorekano bogacha koba tiga tonyore ebirengereri bibere bitatu gaiga erinde tomanye gokora ase rituko ria rero. Njasa Marieta ni Sakanyangaresi ende korera gojaso omusio mwako yosirete ng'au nekorera yane omwana waye omomura rero obwate nyaruka yane korokudori Kanyangaresi igo rende ekorera enene enyumba enene igo rende nainche nacha gwaka kore naigwete ripoti eyo botuko iga saine ng'a korera yane orari igo nacha kobata ipore naende komanya ng'a kiere kinende bono otonyori bono ere nyasaye tigama namaete ase akomobeka yamono. Biamono sana mwancho omorigereria o Kisii FM Digital omanyete ekero abageni bagocha omochie kero kende mbari gotwara amang'ana amange ekiagera igo bagotaka amang'ana abango ekera mbare barakwane bayamanyete mono naki okwaroreire bagotiting'ara gokwana ekiagera na barabo nabairi abanene gocha omochie oyo n'abanto bamasikani sometimes nabo bakoganya konyora okworokererwa ng'aki ebinto bikogenda so kende ngeri giasarekire tiga tonyora omong'ina oyomo bwekende tonyare koba togokora chinkwana echi ase marogoba ya bono lakini gokoria ire nkeri ng'anto gendere kobwatia omogano oyo ase obwang'e goika toteme sana goika nonye ase omong'ina oyio achiere ende tochareke komanya nere ng'a ere omogano abwate na orori oyo ekiagera goika tonyora obomaene na gokomanyia neiyo nere emiremo togokora timaeti gose ninyora omong'ina oyomo gaiga erinde anyare kobaka gokwana omong'ina totebia nga Marieta aye. Marieta Nkeremensia. Keremensia aye ng'akio omanyete omwaka nyang'au na kero kende ng'ana emoiga. Ono oyo rorerese ase omwaka nyang'au oyo nere bari komwang'e imike gima inche ng'are narwake. Biamono sana. Neng'ora yoka tware kuru omong'ina bono nayo raboibwa moerio totebia nga Marieta ago ng'akio okorokwa ng'akio omanyete omwaka nyang'au ase enchera y'obweng'e. Marieta nkoru concept boyani omogaka akoru Simeon Mokaya ngari nyang'au oyo osirire igaro omwana ominto inche ndoche muna nagachete gogeta ori inche ntwanya gokora nere gosori onye mbono tore na omondoko munakwete tosinyire ng'aki togokora egento ekenene tokorera eserikari tobwate esi egere tonyora oboene tomenye ng'aki omogaka oyo asirete. Biamono sana ase eng'encho ya ebiro nabo nare gosaba ng'a torakorera bwase rituko ria rero lakini koria irankeri ng'a ntogendere kobwatia omogano oyo ase obweme sana especially komanya ng'a ninki kererete omwaka nyang'au gosiria obogima bwaye atarwareti ekiagera niga bwate enkora endabu omong'ina oyo gatato igo asiretiwu na omwana omorero oyo ochete korusigwa ingo kwanera estima yachete korusigwa ase omong'ina omonene endeche kobakonya konyora oborabu ekabutorwa ekagera omogaka achikomanya ng'a ningi kiarenge mapema yarenge saa 3 igo bado omogaka ngona kobanga arenge tari ng'a natamaete gento kegenderete lakini rende
na bokorora babegu beko bamoboerete bakamuita abwo goikera bono abanyanyimba bagendete gokora obotukia sing'encho komanyanga ninki ekiagenderete ngotebekanire ng'a omosubati oyo gatatu anyarete kobaga konyuma na koreta senkeye konyega asokira sao akaneire baka chiombe egento atatebete obumaene korwa buritang'ani osekero kende ekenkiare gocha koba ntwe iti mono ntubwati omugano oyo ndetokoyoretere ase enchera yoboene buna ore ase bono tiga turakorera abwo nakorwa ase ekenyoro eke kia bogetaurio no tugukorera abwo twarenga ase enka y'omong'ina omonene omong'ina Helena bwo omogakanyang'a oyo osirete bono n'abanyanyimbo bado mbagendete gokora obotuki eri komanyekirete omwaka oyo ogosira kwa niaba ya bari bonsi twabwaterana Nimrod Mong'are mwaka Professor Askofu Mamioro na Lydia na sensemelia yechibicha nchenkoro kwa MC Dudus wikachinga gishinde kero twagende gukobwateria omogano oyo na gokoretera obumaene.